Экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑра 2019 ҫултанпа вӑрмансене сыхласси регионти проект пурнӑҫа кӗрет. Кӑҫал мӗнпур ӗҫе тума 58 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫуркунне вӑрман ҫӗнетессине республикӑра вӑхӑтра тунӑ пурӗ 480 ытла гектар йывӑҫ-тӗм лартнӑ. Вӑл шутран ҫуррине яхӑн Шупашкар лесничествинче. Ҫакӑ 2010-мӗш ҫулти пушарта кунта уйрӑмах нумай лаптӑк пӗтнипе ҫыхӑннӑ. Атӑл леш енче ҫӗнӗрен ешерекен хунавсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе курчӗ. Ҫутҫанталӑк министерствин патшалӑх хушӑвне тӗпе хурса питомникре вӑрман ӗрчетмелли материал акса ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫак лаптӑкра пӗр ҫул ӳснӗ 750 пин, икӗ ҫул ӳснӗ 600 пин тӗп хыр хунавӗ. Хальхи вӑхӑтра вӗсене тӗрлӗ чиртен сыхласа хӑварма им-ҫам сапаҫҫӗ. Вӑхӑт ҫитсен вара урӑх вырӑна куҫарса лартаҫҫӗ. Ҫак хунавсене эпир лартатпӑр вӑрманта. Чӑнах та ӗнтӗ 2010-мӗш ҫулта пушар пулнӑ пирки нумайтарах эпир лартатпӑр пушар пулнӑ вырӑнсенче. Лартнӑ вӑхӑтра эпир усӑ куратпӑр ҫавӑн пекех хамӑр ӳстернӗ посадочный материалпа. Ҫанталӑк тӳлек тӑнине кура малтанах Шӑмӑршӑре, унтан Канашри лесничествӑсенче питомниксене вӑрман ӳсен-тӑранне акса хӑварнӑ. Вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗмӗрт ҫурнӑ вӑхӑтра акса хӑварнӑ хыр вӑррисем уйрӑмах ӑнӑҫлӑ шӑтса тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тепӗр эрнерен ҫак ҫур гектар йышӑнакан лаптӑка акса хӑварасшӑн. Пушара пула пӗтнӗ вӑрмана сиплесе ҫӗнӗрен чӗртме, паллах, вӑхӑчӗ те, вӑй-хӑвачӗ те, йывӑҫ-тӗмӗ те нумай кирлӗ. Материалпа тепӗр чух ытти лесничествӑсем те тивӗҫтереҫҫӗ Шупашкарти хуҫалӑха. Ҫуннӑ вырӑнсене ытларах техника пулӑшнипе лартаҫҫӗ халӗ. Ҫамрӑк хунавсем кӑҫал 65 гектар йышӑннӑ. Ҫавӑн пекех 2012-мӗш ҫултанпа тепӗр меслетпе ӗҫлеҫҫӗ. Питомникрен калча куҫарса лартнисӗр пуҫне вӑрӑран ӳстереҫҫӗ. Эпир ҫакӑнта эрне каялла хыр вӑррине акса хӑвартӑмӑр. Паян эпир куратпӑр ӗнтӗ, вӑррисем шӑтса тухнӑ. Шанатпӑр ҫакӑнта малашне хыр вӑрманӗ кашласа лармалла. Кӑҫал акнисен лаптӑкӗ ултӑ гектар. Специалистсем сӑнанӑ тӑрӑх, вӑрӑран ӳсекеннисем питомникрен хунавла килнисене часах хӑваласа ҫитеҫҫӗ. Вырӑнтан вырӑна куҫарса ҫӳременнипе те пулӗ, вӗсем ҫирӗпрех, сахалрах чирлеҫҫӗ, хитререх ӳсеҫҫӗ. Ҫапла 2012-мӗшӗнче акса тата лартса хӑварнисем хушшинче нимӗнле уйрӑмлӑх та ҫук. Вӑрман хуҫалӑхӗнче ҫавӑн пек йӗрке пур. Кашни кӗркунне инвентаризаци тӑватпӑр. Чӑнахах та лайӑх ӳсет-тӗк-и, малашлӑхла эпир ӑна сӑнатпӑр. А если пӑртаккӑн ӗҫ лайӑхах приживаться туман пулсассӑн, тепӗр ҫулхине эпир унта тата хушса лартатпӑр. Ятарлӑ проектпа килӗшӳллӗн вӑрман хуҫалӑхӗсем валли техника та туянаҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Ене пилӗк культиватор килсе ҫитнӗ. Вӑл шутра Шупашкар лесничествине те. Укҫа перекетлеме май килнипе часах тепӗр иккӗ кӳрсе килмелле. Унсӑр пуҫне вут-ҫулӑма хирӗҫ кӗрешмелли икӗ тракторпа виҫӗ бульдозер. Ҫутҫанталӑк министерствинче ӗҫлекенсем ҫынсене те вӑрмансене сыхлас, тавралӑха упрас ӗҫе хутшӑнма ыйтаҫҫӗ. Пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк чухне кӑвайт чӗртме юраманнине тепӗр хут аса илтереҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Семен Антонов.